Hello guys, kakipah in tuni geiya ka video neihin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Tuna kahin sei ding hile, amasa a khatvei kasei hin ipi pi kimu am kati na, 500 subscriber sunga ipi pi kimu am ti kahin sei hin. Chuchu athumna, community tab kiti na. Chu 500 lhin teng le bou kibol thei. Chuchu iti bol ding ham, tuni kahin sei ding. Hijeh chun ka video hi ajona chan hin ven, idan tile YouTuber ho dinga apoimo pen hi na. Chuche um a le na update thei hi. Na upcoming video ho na update thei hi na. Na share jong na share thei hi. Hijeh chun chu itham apanna tahtah tama tam hi. Hijeh chun kipat masang kamin chu hile Bunga hin. Tuna kahin sei diu chu community tab iti enable kibol ham na. Chu kahin sei ding. Okay, amasapen a che diu chu le YouTube browser a che diu. YouTube browser lut chai teng le chun i profile um ahi na, i profile ning langa um ahin, chuche hi kahin pe hin, screen a hi. Chuche hung na lut diu. Na profile na ga click le next interface na, page hung kihong in chuche hi ipi pi hung um dem tin na min um in tin turn your in gonito ti hin add account ti hin your channel ti hin YouTube Studio kiti hin. Chuche hoiya che diu ham ti your channel a na che diu na. Your channel a na che jou teng le tia interface hung kit in tin. Chuche hi, home, video, playlist, channel, above kiti hin. Chuche hi hoiya che diu ham tile channel a hi che diu na. Channel a i click diu. I click chai teng le chuche hi blank hi ding. 500 subscribe na nei jou teng chulai hi blank hi ding. Enable nang na kibol ngai na. Chu blank hin tin chu iti enable bol ding ham tile channel a chu na click chai teng le achung langa dot thum um ve ta. Search koma na ima ga holna koma dot thum um tin chuche dot thum a hi na meh diu, na meh chai teng dot thum a na meh teng le chun, point nga ham hung um in tin chuche hi ipi bol diu ham tile help and feedback kiti na i meh diu hi. Help and feedback i meh chai teng le chun chuche help line um ahin, search um ahin, chuche hi ipi na bol got ham tile, anoi pen a na mu bang uvin chuche screen a send feedback nga hi na lut diu na. Send feedback hi na click chai teng le chun interface thah khat, page thah khat hung kihong in tin chuche hi type ding na. Enable bolna dinga na type ding. Example a kahin sei ding hin, Dear YouTube team, I have completed 500 subscriber on my YouTube channel, but community tab is not enabled, so please provide me this feature as soon as possible na. Chu en ki i khat ngai in, ti jou teng le chun thank you na ti ding, na channel link na koi ngai na. Chuche hi phacha ka pe hin ana ve un lang. Abol ding dan simple tah a na kahin pe hin. Chu na bol chai teng le achung langa amu jum khat um in tin chu send na, send message ga click nga le ki send. Chu chuche hung na send diu. Na send chai teng le chun, 24 hours kah na enable na hin bolpeh diu hi, community tab hi. Ti chu hi. Ti chu abailam tah a na gangchel a ga kithumna thei hi ti kahin sei nom, kakipah e.